Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin 2018 kum a kirelease Monster Hunt Part 2 chu ana sei tau hitin. Hiche film hin IMDb rating a 10 lah a 5.4 ana mu in ahi. Tuhin thusim chu ana pan pai jing tau hite. A film kipat chun monster ho chenna gamsunga monster ho mihem lim tabanga akisem uva alam u chu ahung kimu in, amaho lah a monster nou Wuba jong chu ana jao in ahi. Hiche pettah chun amaho hetlou kah in monster lentah tah ahung doh uvin, Wuba monster nou chu mat ding ana ti tauve. Hichea chun hilai muna monster dang um ho chun Wuba amat theina lou ding uvin khat ho chu ana kidalpi tauvin. Monster phalou hon Wuba ana mat got nauva chun Wuba chu akipe lele uvin ana sep lele tauvin ahile, Wuba chu achaina a twi lah chun ana khilut tai. Abanin monster lah a dinga alamkai pau chu ahung kimu in asoh ho koma, ahina thei chana nahin bol dingu, Wuba chu nahin mat dingu ahi. Hitia ana seina jeh chu ahile, Wuba asunga ahatna le athilhetna ho hi monster dang sunga umlou ahin. Hiche chun mihing ho le monster ho kikah a thil kidang tah khat ahin kikhelsah thei ahi. Chujouvin pasalpa song le numeinu ho chu ahung kimu lhonin, numeinu hin amit a Wuba chu ana mumu jeh a chu doctor pa koma hi kijansah a hung lhon hidan ahi. Chupetna akom lhon a chun numei naovop khat ahungin, hichea chun numeinu in naovopnu chu monster ahi ahin het phat na chun ahin kidalpi in, monster chalpanga doithu khat atahpeh jeh a chun monster chu ana chat thei tapoi. Chujouva hilai muna chun monster tampi mihing tahsa tabanga chun ahung uvin, numeinu le pasalpa koma chun monster nou Wuba chungchang chu ana dong tauve. Hiche thu adoh jou uva chun monster ho le numeinu chu ana kidal tauvin ahi. Numeinu le monster ho nasatah a akidal nauva chun pasalpan ana kithopi vangin atamval jeh uva chun numeinu in alona jeh ana hetapoi. Hiche pettah chun hetman lou kah in monster hunter khat in monster ho jouse chu ahin man tan ahile, khomipi ho jousen amapa chu ana kipapi uvin numeinu le pasalpa jong ana lungdong lheh jeng lhon tai. Chujouva monster hunter pa in numeinu le pasalpa koma kei kamin Yun ahin Monster Hunt Bureau a pat a kahung ahi tia ahin sei a chun, pasalpa apa jong Monster Hunt Bureau a member khat ana hi jeh in, numeinu koma Monster Hunt Bureau a che dinga chun ana sei tai. Alangkhat a Wuba twi lah a akilelutna a kona chun twi in ahin lhoh in ahung khahdoh a chun gamlah a ana um tan. Gamlah a ana kichem chapang themkhat in Wuba amu uva chun mat ding tin ana dal tauve. Wuba ahung jamna a bazar sung khat chu ahung lhung tan ahivangin chapang ho chun ana hol hol jing nalai uvin ahi. Wuban jam a kisel ding ati a chun Ben Ben kiti monster khat in ana huhdoh in, hiche Ben Ben monster chun koiman amu theilouna power khat ana nei ahi. Abana Tu kitipa casino a akichep chu ahung kimu in, amapa hin akichepna a avel vel a ana jo jiji a chun sum tampi jong ana mu tai. Hiche a chun numei khat ahung kimu kit in, amanu chu Tu kitipa toh kichem dinga chun ahung phei tan ahi. Hitichun amani ahung kichem lhon tan ahile, thil kilona khonsung tabanga chun Tu kitipa monster neo khat ana um jeh in, Tu in asei sei number chu ahung doh chat chat jeng tai. Hiche a khatnu in khon tabang ahin la in, ama number dei ahung dohna dinga chun ana lo lele tan. Ahivanga chun Tu kitipa monster neo ana um jeh in, amanu dei ahung dohna ding chu ana hahsa lheh jeng tan ahi. Hiche numeinu hin khon tabang chu style ajat jat na ana le lele jeh a chun khonsung tabanga um monster nou chu alung avai in ahung doh tan. Hiche monster nou mipin amu uva chun Tu hin mi ajou lhep e atiuvin mat ding ana ti tauve. Achuti phat in mipi hon Tu kitipa mat ding ahin ti tauvin ahile Tu jong hilai muna kona jamdoh ding upai khat ana bol tan. Ben Ben hi Tu kitipa monster ahi jeh a chun hilai muna kona chun ana puidoh in, jan a chun gamlah a ana um tauve. Hiche a chun Tu in monster neo koma, nang jeh a game kichepna chu hitia hi thilsoh ahi atin alunghang tan. Tu in monster neo achalpanga doithu khat ana tahpeh in gamlah a chun ana pehmang tai. Chujouva chun Tu in Wuba chu ahin mudoh tan, Wuba in ama chungchang asei masanga chun Tu in jong Wuba chu ana pehmang tan ahile, hiche pettah chun Tu in ahet man lou kah in mi khat in achalpang tah chu ahin khetpeh in ahile, amapa jong apehpeh in ana thimil tan ahi. Alangkhat a numeinu le pasalpa jong Monster Hunt Bureau kiti mun chu ahung lhung lhonin, hilai mun a chun thihkheng ho khat numeinun amu a chun athil chu semsah ding ana ti tai. Numeinun thihkhengpa koma athil chu asepsah dinga ana seipatna chun khatpa ana nom pon, avel vel a aseiphatna chun ana nom tan ahi. Abana Tu kitipa Jihu kitinun ana mat chu ahung kimu in, aumdan chu Tu kitipa hin Jihu sum tampi ana batna ana sah lou ahi. Hichea chun Jihu kitinu in Tu kitipa chu kichenpi ding lung ana gel tai. Jihu toh kichen ding thu hi Tu in ana gel phapon, hijeh a chun Tu kitipa engbol dingin asoh numei ho chu ahin koudoh tan. Jihu in Tu koma amaho loi hi khat penpen kilhenin nasepa abol ding ahi tin ana seitai. Tu in amasanga pon um ho chu ahin kai tan ahile, sampona lentah choinu chu ahin kilhen khah tan. Sampona lentah a Tu kitipa sam ahin po a chun Tu in jong ana doulal lheh jeng tan ahi. Chujouva vachamul choinu in ima ilo ponte ati jeh in, hichenu chu Tu in ana kilhen tan. Amanu alhen jou jou a chun Tu akhut le akeng ho ana henpeh tauve. Hichea vachamul a chun Tu kitipa akeng chu ahin thei lele peh tauvin ahile, amapa jong hanui in ahung nui tan. Ahanui val behseh phatna chun amapa hi ana laldoh kit tai. Hiche pettah chun Jihu koma pasal khat ahungin monster nou Wuba hol ding thu chu ahung seitan ahi. Jihu holoi in monster nou Wuba ahol uve ti thu Tu in ahin het phatna chun Jihu koma, hiche monster nou aumna hi kahe e, kahin holdoh ding, nakoma kahin thah ding ahi. Hichea hin amanin kinopna ana nei lhonin, hiche chu ahile, Wuba monster nou ahin choi ahile, asumbat jouse Jihu in ana ngaidam ding ahi. Alangkhat langa numeinu le pasalpa Hunt Bureau kiti mun sunga ahung lut lhonna chun, name plate kitah ho lah a pasalpan apa min amu a chun ana kipah lheh jeng tan. Hiche pettah chun monster hunter ho hilai mun a chun ahung lhung tauve. Amaho loi chun pasalpa Song koma hilai muna name plate kikoi ho chu tongkha hih in tia ahin sei chun pasalpa in apa min kitahna chu ahin dom sangin, hiche hi kapa min ahi tin ahin seitai. Chupetna Hunter Yun kitipa jong hilai mun chu ahung lhungin midang ho koma Song kitipa thusei ho adih ahi, ken apa chungchang thu kahe e tia ahin sei chun pasalpa jong ana kipah lheh jeng tan ahi. Hichun pasalpan Yun kitipa chu apa chungchang adong tan ahile Yun in jong, napa hi monster khat hol a achena a tuchan geiya hi hung kile lou ahi. Keihon napa hi ahing ham athi ham kahepouve tin ahin seiyin, apa diary chu ahin la in pasalpa Song chu ana petai. Yun in ahin seibe na a monster nou khat kahol mo uvin, hiche chu ipi ti hol ding ham, hoilai muna hol ding ham ti lunggel khat cha kanei pouve tin pasalpa koma chun ahin seitan ahi. Chujouvin Yun in numeinu le pasalpa chu neldi tampi kikoina muna chun ahin puitan, amani koma chun, hichea kona hi monster akihol mo jouse kimu thei ahi tin ana seitan. Hiche pettah chun monster ahol mo anu chu ahin man uvin hilai muna chun ahin pui tauve. Hichea monster nou ahol mo anu chu thi chung khat in atousoh uvin ahile, neldi ho chu ahol mo monster nou tobanga chun ahung umin, gamla a aum e ti ho jouse jong chu Yun holoi chun ahin he tauve. Chuin numeinu le pasalpa in Yun koma, keini jong monster nou hol a chu kahung jao lhon ding ahi ati lhonin, Yun holoi toh chun monster nou hol a chun agache bom tauvin ahi. Monster nou ahin hol nauva pasalpan ahin mutan, monster nou chun pasalpa ahin dalphah in, ipi dinga ken mihing ho kikithopi a, amon itha got u ham atia, pasalpan monster nou adonbut masanga chun, monster hunter hon monster nou chu tha ding ana ti tauve. Hichea monster hunter hon monster nou atha kigot uva chun pasalpan ana khamin, Yun holoi koma, monster nou hin mihing ho kahuhdoh in kakithopi e ati e, achuti ahile, monster nou hi tha angaipoi, eihon joh ihuh angai e atin, monster nou kiselna langa chun ana che tauve. Monster nou kiselna langa ahung uva chun mihing ho akichat jeh in khosung khat a chun akisel tan. Hichun, pasalpa in Yun koma, hiche monster hi that ponge tin kihatsel in tin asei in ahile, Yun in jong pasalpa thusei chu ana nom in akihatsel tai. Hichun numeinu in monster nou chu amit a vuba mit in ahin mu in hiti hin ahin sei tan ahi. Nangin nidalhah nijou uva kipat in nalim kanung mu kha tapon, kahinkho man jong ahahsa lheh jenge. Kalungthim jong ana mama jengin, hiti ahi jeh chun nang jong nanu in namu nom ding ahi, hungin nanu koma che tau hite tia asei a chun monster nou jong ahung doh tan ahi. Alangkhat a Tu in vuba amu ahile, Jihu in asumbat jouse angaidam ding jeh a chun, Ben Ben toh vuba ahin hol lhon tan ahile, chomkhat jouvin Ben Ben in vuba chu ahin mu in, amani jong mun khat a ana kisel lhon tai. Amani akisel lhon vang a chun Tu in ahin hedoh in, hiche jouva chun amaho thum in jong kolbu ana ne tauve. Kolbu aneh nauva vuba in ahetlou kah in aneh ho chu Tu kitipa ana set den tan. Hiche a chun Tu in, Jihu koma kache tengle Ben Ben teni kadalhah a keibou kache ding ahi ti lunggel chu ana nei tan ahi. Chomkhat jouvin Jihu kimupi dingin Tu agalut tan, vuba teni chu pam langa ana dalha tai. Alangkhat a Tu in Jihu chu vuba ahin peh ahile kicheng lhon ding ahi jeh chun amanu jong hoisel a akisem in, ahivang a chun Tu in Jihu koma alep in vuba kahin choi poi tin ana sei tan ahi. Alangkhat lang kit a numeinu le pasalpa kilungset tah a aum bom hung chu ahung kimu in, chujongle Ben Ben in vuba atohna akichep lhon jong chu ahung kimu tai. Hiche a vuba thilmu jouse chu numeinun jong ana mu in, akhut ho jouse jong chu ana mu phat in pasalpa koma, vuba kamu e, kamit mong mong a kamu e tin ana sei tan ahi. Tu in vuba ahin choilou phat in Jihu in ana man kit tan. Hichun Tu in Jihu koma, nikhat neipeh ben tia asei a chun, Jihu in Tu koma, nang hi avel in natahsan kit taponge tin ana sei tai. Chuin Tu in Jihu khut chu ala in a-om a chun akoi tan, ipi dinga nang kajou lhep ding ham, neitahsan in tin, Jihu chu ana jou lhep kit tan ahi. Hiche asei jouva Tu in Jihu koma, sana sum eng 100 neipeh le chun nasei jouse kanop ding ahi tia asei a chun, Jihu jong ana nom kit tai. Hichun Tu in kahinkho um laisea Jihu hi kalungset jing ding ahi tin, lekha khat a soi ana kai in, hiche lekha chu Jihu ana pe tai. Chujouva sum eng jong chu ahin kilah in hilai mun chu ana dalha tan ahi. Chujouva asoh numei khat in Jihu koma, Tu in avel vel in nalhem lhalha jenge atin, asoi kaina lekha chu aga vet ahile, kahinkho a Jihu sum hi kabat bat jeng ding ahi ti chu ana kijih tan. Hiche thu Jihu in amudoh a chun alung ana hang lheh jeng tan ahi. Hiche jouva asum ho jouse a chun Tu hi casino khat in akichem kit tan ahile, akichep bompi hon koi ahi ham ti chu ahin hedoh uvin, mat ding a chun ahin del kit tauve. Hitichun ama jong Ben Ben teni toh hilai muna kona ahung jamna uva, mela umna khat agatoh kha uvin, hilai muna chun ana kisel tauve. Hiche mela a circus abolna ding uva chun Tu kitipa hi ana jaovin, circus ahung kipat a chun amapa oipoh chunga songtum khat ana koi uvin ana jep kit tauve. Chujongle mipi ho chun kidang tah in amaho umchan chu ana veuvin ahi. Hiche circus a ajat jat abolnauva chun, Wuba hin Tu chu athi hitante ati jeh in ana kap tan ahile, Ben Ben in ima ti ponte tin Wuba chu ana lhem tai. Show akichai a Tu ahung kile a chun Wuba ana kipah lheh jengin, Tu a dinga alhiso masapen Wuba ahi Tu in ahin hetdoh a chun ama jong alungthim ana tongkha lheh jengin ahi. Mela a kona Wuba ahung doh a chun chapang hon amu uvin anung ahin del kit tauve. Alangkhat a casino a Tu kitipa nung hin del hon Tu amu phat uvin anung ahin del kit tauvin. Hichea chun Ben Ben le Tu in Wuba chu ahin huhdoh lhonin hilai muna kona chun ahung jam uvin balloon khat a ana kisel tauve. Alangkhat a numeinu hon amit a Wuba amu ji jeh a chun pasalpa Song koma ahol a che hite tia asei a chun, pasalpan numeinu koma namit a namu amu mu hinte atin, Wuba hol a ache gotna chun ana kham tai. Numeinun pasalpa koma ahin sei kit in, atahtah ahi, kamit a hi Wuba kamu ji ahin, nangin ipi dinga nahol nom lou ham, nalungset lou hitam? Pasalpa Song in ahin donbut in, nangin Wuba nalungset sanga chu ken kalungset jep ahi. Monster hijongle ken kanei ahin, ama monster ho lah a um ding ahi, langa hi ipi ahung bol ding ham tin, numeinu ho chu pasalpan ana lhem tan ahi. Numeinun ahin sei kit in, kei jong Wuba anu kahi e, ahol a kache ding ahin, nahung nom le hung in lang, nahung nom lou le hung da in ne, tin lunghang tah a chun pasalpa chu ahin dalhan, Wuba hol dinga chun ahung kipan doh tai. Alangkhat a Benben ho loi jong balloon sunga chun agih khovah tauvin, chule pasalpa jong Hanbiru sunga chun ipi bol ding ham tin lungdong tah a chun ana um tai. Hiche pettah a chun pasalpa in Nialdi a um hoa kona monster akiholmo ho akimu thei e ti ahin hetdoh phat chun, thi chunga chun ahung tou tan ahile, Nialdi ho chu Wuba lim tobang in ahung kisem in, ahivangin alim soh lou a chun abon in ana mang tai. Chuin numeinu jong hilai mun chu ahung lhung tan, amani jong thi tum chunga atou hun a chun, Nialdi in Wuba lim chu ahung kisem in, Wuba chu tua aumna hun muna balloon sung khat a aum e ti chu ahin hedoh lhon tai. Amanin jong hiche balloon chu ahet khah lhon ahi jeh in Wuba hol a ache masang hun a chun, athil kisipsah pa koma thil chu numeinun akilah in Wuba hol dinga chun ahung lhon tai. Numeinu le pasalpa Wuba hol a ahung lhon a chun vangset umtah in amaho jong ana kipelto lah lah jeng tauvin, achaina a Wuba toh ahung kisuhto lhon a chun numeinu le pasalpa jong ana kipah lheh jeng lhon in, Wuban jong anu le apa amu a chun akom lhon a ache in ana kap tan ahi. Hichun numeinu le pasalpan Wuba koma nang hi avel in nadalha kit lhon taponge tia kap pumpum a asei jou lhon a chun, tuin Wuba chu numeinu le pasalpa ana lahpeh in ana jam kigo tai. Achuti phat in Wuba chu Tu kitipa khut a kona lahpeh ding ati lhon a chun, Tu koma Wuba hi keini cha ahi tia asei a chun Tu ana tahsan tapoi. Hichun Tu in numeinu le pasalpa koma Wuba hi nadei lhon ahile sum eng sana 1000 neipe lhon in ati a chun, numeinu le pasalpan jong Tu chu Hanbiru a chun ahin pui lhon tai. Hitichun Wuba chu Yun ana chohsah tauvin, Tu in asum sei jat jong chu ana pe tauve. Tu in asum sei ahin kilah a, hilai mun dalha Benben toh ache got na chun Benben in akoma hiti hin ahin sei tai. Tuhin nangin sum tampi nanei ahitan, nakoma um jongleng akan na um taponte. Nang che kom inlang, amaho toh hilai muna um tange ati a chun, Tu jong ana nom in hilai mun chu ana dalha tan ahi. Chujouvin numeinu in Yun koma Wuba chu athum in ahile Yun in, hiche monster neo hi mihem lah a um thei ponte, hijeh a chu monster ho umna a kathah ding ahi atin hilai muna kona chun ana mang tan ahi. Numeinu le pasalpa lunggel a chu Yun in Wuba chu achoh ahile amani ahin lepeh ding dan a agel lhon chu hiti tobang chu ana hita louvin, amanin jong Wuba ding agel lhon nan hahsa ana sah lheh jeng lhon in, amani jong ana lungnom mo lheh jeng lhon tai. Numeinu le pasalpan Wuba hol ding ati lhon vang a chun monster ho umna lang ana he lhon pon. Chupet na Benben in monster ho umna lang kahe e ati jeh a chun numeinu le pasalpa chu ahin pui tan ahi. Alangkhat a Tu in asum ban ho jouse chu ana sa in, Yun in jong Wuba chu monster ho umna lang a chun ana pui tai. Hiche pettah chun alangkhat lang kit a numeinu pasalpa chule Benben ho loi jong monster ho umna chu ahung lhung tauvin ahi. Hitichun amaho thum in jong Yun khut a kona Wuba lahpeh ding tia ahin kidalpi uva chun, mi thum ahi vang uvin Yun chu ana jou tapouve. Hichun Yun in Wuba akhut a achoi a hilai mun adalhah lhon a chun, amaho thum in jong Yun kitipa nung ahin dalgu tauvin ahile, Yun kitipa akhut noiya um hunter ho toh chun kidal ding u ahitan. Hiche hunter ho chu mi tahtah hilouva, abon uva chu monster joh ana hi dan u ahitai. Amaho thum jong hiche monster ho toh akidal nauva chun ana jou uvin, ahivanga chun monster tampi ahung be tan, hiche a chun numeinun amanchah akithah asem a kona chun apansa in monster ho toh chun ana kidal tauve. Alangkhat a Yun le Wuban hilai mun adalhah got lhon a monster chung khat a atou lhon a chun, numeinun amanchah a chun monster kenga chun ana kikhai tan. Chujouva numeinu kenga pasalpa ahung kikhai in, abana chun Benben jong ahung kikhai tai. Ahiti chomkhat jouva chun pasalpa in achem chu ahin kikhihsah tan ahi. Hiche pettah chun Yun jong monster lentah ahung kisoh in, atahsa chunga kona chun thina thei gas tampi ahin lhadoh tan. Alangkhat a Tu le monster neo chu monster khat a ahung tou lhon in hilai mun chu ahung lhung lhon tai. Tuin Yun khut a konin Wuba jong chu ana lahpeh in, chujongle pasalpa chemcha chu ahin lahpeh in pasalpa chu ana pe tan ahi. Chujouva tu ahung touna monster a pansa in Benben in aluchunga um pah chanam twitah ho chu Yun kitipa tahsa chunga chun alhahkhum tan ahile, hui tobang tampi ahung leng uvin, Yun in hui phalou ho ahin lhahdoh jin a chun alut uvin, hui phalou ho chu Yun in ahin lhahdoh thei tapoi. Achuti phat in monster lentah in akoma monster athi khat aum ahin neh a kona chun atahsa ahung lit be in, asunga hui lut ho jouse jong chu ahung doh tai. Hiche jouva chun numeinu le pasalpa ho loi monster chun ahin kidalpi in, kol a chun abon uva ana nehlha tan ahi. Amaho loi kol a akilehlha uva chun avangphat jeh uvin mun khat na chun ana kibang den tauve. Hiche jouva numeinu in plan khat agon a, monster lentah ahin kidalpi nauva chun, Wuba joh monster khut na chun ana chang kit tan ahi. Hichun pasalpan achem chu amangcha in monster lentah chu ana that tan. Hiche monster lentah athi a alhuh a chun Wuba ana dalpha tan ahile, amaho jouse jong alunggel u anop tapoi. Chupettah in pasalpa chem chunga Wuba ahung touvin ahung kitol phei tan ahile, amahon jong hiche amu uva chun ana kipah lheh jeng tauvin ahi. Chujouva tu hilai mun ahunga monster ahung touna chunga touva inlang kile dinga chun numeinu le pasalpa chule Wuba koma chun ana sei tan ahile, numeinu le pasalpan jong tu chunga kipa thu ana sei lhonin, alangkhat lang kit a Benben in Wuba koma, nang hi iti hijongle kaheimil lou ding, kageldoh jing ding nahi, tin ana kap tai. Tuin jong Wuba toh akikhen ding phat in aning langkhat a chun agakap tan. Hiche jouva chun monster chunga numeinu le pasalpa chule Wuba chu atou uvin inlanga chun ana kile tauve. Hitichun hiche thusim hi happy ending ahin, hichanin thusim jong chu ana kichai tan ahi. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like le share jong ana bol cheh u hite. Aban teng thusim ngaitah toh ikisuhto masang uvin, ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.